Ken dangi halle an paxara ke a yaxare be misan silli tin kundu. A haxa digami di kina naxa saxiran bala xo nanti kina ntaxa saxe na sababu ɲa i da digamu yigonu kona dangani. Donc digamu ko heti tonŋuyi. Walma waxati ma witirindin hoy goy, i wa gare go kona da kuro na dubugu kittedi. Donc ken palle, a warini xurada nanti gare ɲen. Donc a ɲa sababu a ntaxa, komi a ntaxa saxiya ko hari gana tonŋu ko a ntaxa saxiya. Donc a ya saxiran bala xullo ndira do menaxa. Donc waxatunu a wa ɲana bute ɲime. Donc i ke gana hari nimisi. Donc waxatunu a nta i jatene quoi. Bon, hari gana tonŋu kona da, i gana ware me xa, i ke ga ma saga, a nta sagen. Cheikh, i xo a ɲime gara misan sunu ko terinka moxon be. Ken ta njambana yaxare suga garna, an ga nto bakan kina di. O dem diga mun kun kama groupe nu kuri garen xibare o da ken ko an puna haro jonu tammiya. Hari vidéo ku o jonu ku be no ga xen, o ga kamana, menja vidéo ku be no wure ko. O diga ma di garen xibare ni tanu man mi. Sere yaxare su ngani garante ɲa an kina nta saxa ma kalle. Garante ɲa ni golli burun cu xarle manga. Sere su ga garna Allah way jeni. An ga garna Allah way fayini. An ga garna Allah way sere kalli. An ga garna Allah way nambaranda barni. An ga garna Allah ho hunne dambine da barni quoi. Kuruna diga me ɲime de hondi quoi. A kina hayna ɲa moxo men kundu a na solution. Harangana nke yaxare an nke maxa yaxu ɲeyi. Nke ga baga an garen ce da tahana tahilla tasikata. An gana hoho kin ke dangani. Xalas. Ngana hara an hu laqendi, ntondo meni madunge andangani. Min ɲimme gana tonŋu ngari. A kina ga tonŋu nga maxa. Donc har mare me kappen noxondi, o na garen pa, o na ken bogo hinundi. Garen ngana ro har mare mo do men ga na kutini men makalle. Voilà, o ku yimme digam ken kama, a ɲimme ra ken vidéo, nterinka, nda wo jonu, nterinka. O diga ma kamaro, diga mun noxondi, toujours ken diga mbana ni yani. Yaxalle mun pili do menaxa, an ga gara bane ndaga sobi nan tan garna, tan ga diga mbenu kono, surtout honya tahana, tahilla, tasika, c'est fini. Et puis, i go ke xa nta xawnan caxay xa. Sere men ta xawnan caxu garanti xay xa. Faranti jikunu ndi ke gara jiku be détesté na xoni nan xoto jikun cu ken ni gareɲe. Fare alayhi salatu wassalam i me digan xane jikunu ndi ke gara jiku su détesté na xoni. I ga nta hara kama mundi yaxendi ken ni garante ɲe. Fare ɲi me ra ke ko alayhi salatu wassalam, wallahi. Donc yaxare be gana garante ŋa, an ken kina baga garen cira tahana tahilla. Inge gana yi gonga. An gana ho ko ntina garante ɲana ŋa de. A gana xurinda na saxa, a gana xurinda toujours an ni ke maxa garante. Ngana ko nan kunda de. Wala ke an ni ke maxa ta yaxare be a gana linganda ɲa tongunte, a gana linganda ɲa garante ŋa. Mais seren ta xawna ncaxu garante. Wajibi ɲana nan kuti garante xadi xa. Nga ken xa kono na saxa kama. Sere so an gana nanti karsan garante ɲa. Wajibi ɲana kama nan kutani. Parce que garen peti xeeriya. Garen tarin ti xeeriya. Awa garen ga hadamar men suyini kata ho ken na lankute imbane. A ko a yaxare ndangani ti problème be ga ra batte, a jikku ɲana da batte. Gare ni jikku ɲa gari kamane batte. A gana wara, alhamdulillah, gama wara, a kina gana hoho ɲana tuga. An xawana tuga tay. Kine ke gana desu sutu, tonga kine maxa. Voilà. Ke ani ke maxa na kandangani, a yaxaren tirninden kamma. Wala ɲagana ya Rabbi, Allah gana haqla sire kino di susu kaw mantenga. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.